Saludi, oi si 'ollu ligi unu contixeddu pigau de su libru de Anna Simbula Marras intitolau Contus e contixeddus. Su contu de sa moti Maria Giusta. Una dì Domini cerriat a Maria Giusta, sa moti, e dda narat, Oh, bai anche fulana e portandedda ca su tempus est spaciau. Maria Giusta andat e dd'agatat cosendi a machina, teniat arroba meda ancora de così. Ndi dd'est pata mabi e lassara dd'at. A pustis de unu spreu de tempus, Domini dda torrat a cerriai, Là Maria Giusta, depis torrai anche fulana ca immoi gei at acabau de così. Sissi Domini, seu andendi, arribat e fiat ancora cosendi. Is cariras totu prenas de arroba sena de così. No, deu oi no no dda potzu fai una cosa aici e torrat a andai si nd'est. Rientrada, rientrat e Domini fiat abetendidda in su treminaxu. Dd'at bia subitu ca fiat scunsolara e si dd'at pentzau, Nara, Maria Giusta, cust'orta puru ndi ses torrada sene fai sa cummessioni? Sissi, Domini, dd'at nau, mi t'est patu mali ca tenia tropu cosa 'e fai. E Domini, Sa cosa de fai no spaciat mai, immoi torras a furriai e portamindedda subitu poita custa est sa de tresi e cust'orta no depis faddì. Maria Giusta bandat coitendi, arribat e fulana sempri cosendi, dda castiat, s'est fata fortza e s'est intervenida s'est intervenida fendincedda cravai s'agu in d'una vena de su didu e cumenti at istraciulau po ndi bogai s'agu, su tagliu est bessiu prus mannu e s'est morta dissanguara.